Dear Mr. Longley. Oops! Sorry, miss. Di mo mat ngamin kitkitaan ti pagpagnaam. Kitaaman, naiwarisan amin akarga day ti basket ko. Siya kung timang pidot ka dagiti amangga. Sorry talaga. Agap apura namin. Wow. Nagkwapon day ito alalaki. Asino nga ta day ito eh. Itala ang makitak dito lugar ni. Atoy, miss. Pasensya ka na. Sorry talaga. Sige, inakon. Nagnit ti pa nagkawkawas na. Nagbanglupay. Napanan ije paradaan. Sa dino nga ti papanan na. Anya nga tinagan ni Mr. Pogi. Apay nga ita kalakaang. Itay pa'y nga agur-uray day ti pangisukaan ta di tamangga nga inalam. Ay, itayak kumapay. Ngamamom, adda na kadungpar kanyak alalaki di ta kalsada. Dinong parana ka? Ngam agkat katawa ka pa ilang? Ay na siya, pinagsasawang day alalaki. Ay na, kasano nga apa, kat naggwapo. Ay na, nagnit ti pormana, kan nagbanglo. Aging gaita, maang-angot ko pa ilaang di perfume na. Ay sus, makapailam. Ni Nardo asotor mo dayjay, nagdigos laeng. Agtal na ka man. Di mo man ipalpalagip kanyak dahi at tao, tamaperdi laang tal daw ko. Kakaiso na anak ragrag sa kakita. Tanadong parko dahi ang Mr. Pogi. Alaki din, irwar mo dagi tamangga ta isukata. Manang, adda ka di ka barbaro a border da di ta ka aruba abalay? Kanayon mo't nga do ti baro a border da dita. Paninayunan da manan di building da. Kasta gayam. No kasta, border da di ta di nasabat ko a lalaki anatayag kan na po daw. Ni Billy siguro dayjay. Billy? Amom? Kat no namin anon nga imay dito balay. Anya? Apay ajak nakikita. Kasano nga rod ang makitam. Kat mairanranamot ngamin nga da kay di trabahom no umay. Apay nga may dito'y balay. Ada ngamin iyaw awis na networking. Naawis na amin ng ako teachers ko di eskwelaan. Siyaklaan ti di na pa'y naawis. Iso pasaray umay dito'y. Networking? Agbalin ka no at triple J ininvest mo akwartam. Iso mo ti bagbagana. Diyak mo ano pod no. Uso nga min itati kakasta. Uso nga rod. J may sa ako teacher ko, naala ng ti interest na iti ininvest na. No kasta, saan na peke? Ano mo ti mga bagbaga saan apeke? Ngam agduado aklat ta. Saan abasta italat iti uray asino tinagrigrigatan a kwarta. Sa bagay matkit di Ken, jak man la na damdamag no barupay da di abili. Uray no namin anon nga imay dito'y balay. Hello, friend. Hello. Ayan mon. Itay pa yung urayan ka dito para daan Saan nakasumrak ita? Agtarang kaso Oh? Di mo kunaan ang pinagtrangkaso na kadya lalaki ang nakadungparkan ka di kalman. Ayun gayam, bili gayam tinagan na. Kan agam amudakin ni manang ko. Kasta? Kat kasano? Saan ka sumra kita? Saan, friend? Maululaw ak ngamin. Sige nga Rod. Siya kundi sumrag. Agpaimbag ka. Bye. Bye, friend. Sino nga tamad tagtuk-tuk-tuk iti tengat aldaw. No kaano pa'y amaululaw ak. Mapan ko man lalo katanan tiritaw. Naimbagal daw mo, Claire. Sika. Naistorya ngamin ni manang mo masakit ka. Iso nga to'y, inyalaan ka iti prutas kan tinapay, tapno daras ka nga agimbag. Inistoryanak ni manang ko kan. Nasabat ko ngamin itay mapanagisuro. Nadakamat na, nga da ka dito'y balayo.
Ay, kasta ka di. Pasensya kan. Agsakitak ngamin. Mala umunag ka, Billy. Nagyaman, nak. Agtugaw ka. Sorry gayam, idi namin sangal daw, Nadungpar ka. Awan day jayan. Sa anak mo't anan ano. Saan ka na-disturbuhin? Amo ka kasapulam ti aginana. Huwag gayam. Mabalin ka di nga lag ti cellphone number mo. Kaya't ko nga minti makigayam kan ka. Adda ka di pa'y gurigur mo, anak kao. Awan matkit din tatang. Agim imbaga kun. Akong gayam. Adda natang nga insangpat kao. Imbangla si daam tapno pumiksa ka. Ni, nangalaan nyo nga itiday tatang. Inted ni Nardo. Nadamag na amasakit ka. Pati pa nagsakit ko. Kasapulan pa'y amadamag na. Siyempre, isakit na kamat Uray no namin na binastad mo. Yak kaya't asidaan day tanatang nga intan na. Amangan no addag ayuma na. Si kakit di mat. No adaman lalaki arumbang agayat kan ka. Awan sa balay, no di ni Nardo. Nasing patabaraw. Ay natatang, di yung dakda kamatin tinagan na tad-ad nang agsakitak. Apay adi mo kayat ni Nardo. Gapo ka day, tanan mula ang aman nalaon. Ay na anak ko, nalawat ti daga ni Nardo. Uray pa'y, jak nga rod kayat. Ay, sige. Ipan kun day to ije kusina, talutuan to ni manang mau, inton sumangpat. Jak kayat ti agsida dita. Ha? Ay, kwa gayam anak ko. Ipan padamag ni Nardo, numabalin nakakano asarong karan dito'y balay. Iba kayong agsakitak. Mapi nga umaynak pa siyaran. Siya akong ti agluto. Kumusta ang tirik nam, Claire? Medyo mayat-matan manang. Imay ka din ni Billy dito'y balay? Aping yung bagam amasakitak. Nasabat ko ngamin, idinapanak na gisuro itay agsapa. Imay nakinikan iti prutas kan tinapay. Dinamag mo kuman no baro pa'y laang. Ni manang mat. Day takit din ti damdamagak. Madlaw kumat ngamin na kurso na adam. Jak to pa'y unay am-am mo. Apay, asino ngamin ti makamamo kun kwa na aya dito'y lugar tayo. Dayo laang ni Billy dito'y. Ada ti mangibagbaga naggapo kano ije Bagyo. Adamot mangibagbaga naggapo ije Manila. Jak mo no asino ti patsyek ditan. Bay am manang. Tano maimbaganak. Formal ang makiam-am mo akan kwa na. Ag-date kaming to. Kat kasano ngayon ni Nardo anabayagan nga agararam kan ka. Awan ton ati mangtad kan ka itinatengken manok asidaan tayo. No mapaay manan gapo ka ni Billy. Hay, awan bibiyang ko iti day dyan, Nardo. Kimotong kamat basit anak trangkaso. Basit lang. Bagay mo lata ti medyo chubby. Madino kumutong kaunay. Imbag nga oras mo, Claire. Nardo? Amok ngamin asimra ka iti trabaho. Iswa na panunot ko. Nga umay ko iproseso dagiti papeles ni tatang ko. Unay kat amalas ko itangal dawan. Friend, si kaman laangan ti mga sikasukan ko na. Ngapay ko masyak. Sika Kasapulan ti interview. Kat interview Tapno maiproseso ng pension ni tatang na. Ay, sika talaga. Alakit din. Si kamat. Kalugaram day ta. Iso nga si kaswam. Adda ka di pa'y damagam kanya, Claire? Awanan, nasungbatam aminan. Mabalin mon kagawin. Claire. Kasanon nga dyan nabayag nga yababkas ko kan ka? Ay nanardo, imbagak meten kan ka, idi pay laang. Nga awan apulos tiriknak para kan ka. Mangnamnama Claire. Nga agbaliw day tarik nam kanyak. Saanan? Kan mabalin ka di asardangan nakon? Sa anak nga agsardang, Claire. Aging gaasaan ka anak asawa. Saan ka asardangan? Arman kalata. Addan kayan ayat ko. Adan? Asino ngay deta kayan ayat mo? Ni Billy. Am-amom?
Saan kong amam mo? Tangay na isubmit mo matan dagiti kasapulan a papeles para iti ilaklakad mo a pensyon ni tatang mo. Awanan ti kasapulakan ka. Claire, Agawid ka nardo. Kuntaken da kanto ti office mi, no addan tupay kasapulan dakan ka. mabalin mo't lata si katimang kontakan niya ka. Itad ko kan kati cellphone number ko. Agawid ka kit din. Ado pa'y ti kliyente mi, anas kan nga si kaswa. Uray ka din, abi, ikat agtrab-trabaho ka lata, Billy. Saan, ma'am? Imayak dito balayo. Takayat ko apasyarin ni Claire. Ah, awan pa'y mat. Nag-overtime sa mananday di akabsat ko. Sapay rabiin. Saan nabalin, ma'am? Urayak latan. O sige, urayam nga rudan. Siya, mapanak mat agluto. Ahwan kaya, ma'am. Nakapagdesisyon ka din, itiaw-awis ko ken ka nga investment? Saan pa'y mat ngamin ang nagawid nila kay ko? Ada ngamin ijay Davao. Iso ajak pa'y nadamag. Saan nabali, ma'am? Barang umanugot nila kay mo, nga ag-invest dito kumpanyami. Ibagak to day takan kwa na, inton agawid. Ne, ada kamot gaya man Claire, ada bisitam. Billy? Wen, Claire, umayak ko maagaram na mabalin. Agaram? Ala, panawan kayo ditan, tamapanak pa'y agluto. Billy, dito'y kan amang rabii. Ilakam kan. Imbagam ko maamarabyan ka. Tapno sinukon kay di opisina yo. Nagcaring ka matan, Billy? Talaga kasta, Claire. Iso ako nada, aswerte ti babae nga ayatek. Baro ka di pa'y? Certified single, Claire. Napay, agrupropa ka di nga dan asawa na. Saan matkit di? Baro ka pa'y matkit di ti panag ko na? Di mo ka din nakita ti status ko iti Facebook ko? Kunanay jay, searching. Kasta ka di? Saan tamat ngamin nga ag-friends iti Facebook? Giso adya ka mo. Ita, amomon ti status ko. Searching for the right one. Sika, kasta ka kadimat. Wan? No kasta, nagsaraktan. Sika talaga, Billy. Naglaing ka nga agangaw. Sana nga agang angaw. Pudnumat anapig sa ti karismam. Umunapay lang pan nakakita ken ka. Na love at first sight akon kan ka. Agyaman akta pinakandak dito'y balayo, Claire. Anya ngay, nagustuhan mo't laang tiluto ni manang ko. Nalaing gayam nga agluto ni manang mo. Katuwa na, kano day tati suro-suro na ikipagadalan. Kasta gayam. Wen gayam, Claire. Mabaling ka di at tulungan na ka mang kumbinser kini manang mo. Tapno ag-invest iti kumpanyami. Nakasaritam samot tan may papan iti dayt na. Wen, kasapulak lata ti convincing power mo. Tapno maawis ko. O sige, bayam ta kasaritak to. Yes! Agyaman na ka, Claire. Nagawid ako. Rabi iuna yan. Sige, bye. Bye, Claire. Claire, Oh, apay. I love you. Nagsarita kamin ka ni manong mo itay. Isulat tamat ti kunana. Sa anak ka no asumsumrag iti kakastaan networking. Pa-scam ka no dagita. Uray ka dikin ni Billy, manang. Amok anasingpat ni Billy. Ngam agdwa-dwa ak iti dayta akumpanyada. Iso nga uray siya, jakmat kayat ti sumrag iti dayta a networking. Manang, anya ti aramidak. Panagrik at agar-aram ni Billy. Kunakon kat. Kursonada na kamat. Nga ta? Di tingi-tingam anay bagtirik nam para kan kuana. No ay ayatamat, di awan problema. Friend, kita day ti Facebook ni Billy, oh. Taapay. Awan mat ti gagayim na. Kan awan mat pictures na. Aywan. Apay ngay. Mapagdwa-dwaan, saan ka di? Wan nga rod. Apay ngay akasta. Kinapudno na. Maditag parparik na kanyak, friend.
Claire. Ay, naimbaglaang ng tagdakan. Nasapak ang nagawid ita manang, iso asya akong tagluto. Oh, apay anarabyan ka? Ada problema. Katnaskan ama amuam da iti abanag. Anya dayta? Ado kadag iti co-teachers ko ti agrek-reklamo iti kwarta nga ininvest da iti networking ni Billy. Ni Billy, awanen. Anya? Kinaduak ida na pa nag-report iti pulis. Iso anarabyanak. Sige, takuntakan ta di cellphone number na. Sige, Mang Herod. Padasa mo na kontakan. Ay, Ay sus, saan mo't ang makontak manang? ha? Ay na, imbaglakit din ta sa anak anagtalakan kwa na idi. Naimbaglaangan Iskamar matkayam day jay ataw. Ay agasam. Adaw akalugaran tayo tinabiktima na. Wan nga rod tatang. Ay, nagaram kadikan ka. Ha? Ay, saan tatang? Ay, kunak ano nagaram kan ka. Ay, imbaglakit din. Tasaan ang nabiktima ni manang mo? Wan nga rod tatang. Imbag ta saan na ana sales token kat nailisi iti paggat. Dear Mr. Naimbag amalam kada kayo. Amin agagayam ko. Ken kadagiti tingnay-tingnay, tibiyag nga agdengdenggeg, iti daytoy, a podcast tayo. Kadaytoy nga oras, adda maysa asarita, a naggapu iti maysa a pudno, a pasamak iti maysa a probinsya, ditoy amyanan, maysa asarita, asaan laeng a may papan iti ayat. No diket maysa a napait, a leksyon may papan iti panagtalek, ken ti makaalilaw a rupa ti maysa a tao. Da kayo ayaket na padasanyo idin, tinay ayo iti maysa a tao. Gapulaing iti kinagwapona, wenno kinabanglona. Ay, gagayem, dita tayo amang rugi, amang analisar, iti daytoy a drama, ana iti tuluan iti saan amin anaraniyag ket balitok. Siyak ti hostyo, ti eksperto yo iti psikolohiya ti biag, ken tungtongen tayo ti may papan iti social engineering, ken no kasano adagiti scammers, ket ususarenda ti rupa tapno mga lilaw. Mangrugi ti istorya tayo iti maysa a kalsada, maysa agagangay amalem para ka ni Claire. Ni Claire ket maysa a babay anapuno ti arapap, maysa anasingpet nga anak niyam adaan iti basit a weakness, daydiyay makuna a halo effect iti psikolohiya, ti panamati ano ti maysa a tao, ket napintas wenno gwapo, isuket maysa met anasayaat a tao. Bayat ti panagna ni Claire nga agaw-awit iti basket na anapuno ti mangga, maysa a dininamnama a pasamak ti na magbaliw iti panunot na. Ada maysa a lalaki a nagatnag ti lasona, maysa a lalaki a nagnagan iti bili. Ngem iti dayta a kanito, amamo ni Claire kas mister. Pogi, dunggeg tayo iti daytoy nga eksena. Oops, sorry miss. Kinuna ti lalaki bayat ti panakadungpar na ka ni Claire. Hindi mo ba nakita? Naiwari sa mindagi ti karga tayo sa basket ko. Insumbat met ni Claire, nupay adabasit apong tot na. Ngimiditiming na ni Billy tapno piduten na dagiti mangga a nagwaris iti kalsada. Timakber ti tunggal dutdot ni Claire. Di ay, sorry talaga. Aga papura kami. Akinuna ni Billy ket kaslamay sa a musika iti lapayag ni Claire. Daytoy, gagayem, ti makuna a meet cute iti pelikula, ngimitibiyag ti maysa a scammer, daytoy ti umuna a hook wenno taga. No kitayen tayo ti psikolohikal a pasamak ditoy, ni Billy ket saan nalayeng a pinidut dagiti mangga, no di ket pinidut na meti atensyon ni Claire. Inusar na ti kinasaya ti langana, tapno mabaliwan ti pungtot ni Claire, nga agbalin apa nag-idolize. Idi nakapanawen ni Billy, ni Claire ket kasla maysa a tao anay sayaw iti langit. Wow, nagkawapon daytoy a lalaki, kinuna na iti bagina. Asino nga ta daytoy? Itanlaeng a makitak daytoy, ditoy lugar tayo. Dita tayo makita, gagayem, ti umuna a red flag, ti maysa a gangganayat a bigla a lumtaw, iti maysa a lugar ket masansan nga adaan, iti nalaeng a pakasaritaan. Ngem ni Claire,
imbes ama nagdua-dua, ket napay ayo kedi iti banglo ken kinawapo ni Billy. Kinunana pay ang nagnitipur ken nagbanglo, uray no adayo idin ti lalaki, ket kasla agbati pay laeng ti perfume na iti agong na. Daytoy ti makuna a sensory branding iti panag-scam. Numabanglo ken nadalos ti langam, lalalo analaka amamati dagiti tattao king ka. Iti sabali abangir ti istorya, adamet may sa a karakter anasken a paliiwen tayo, ni Nardo. Ni Nardo ket may sa a simple a lalaki, may sa a tagauma at iraman ti bagi ken kaukawes na, ket raman ti daga ken linget ti trabaho. Para ka ni Claire, ni Nardo ket kasla may sa anuang, napnuan iti pigsangem nim awan ti klas. Idilinagip ni Claire ti panagkabkaban no at nakanibili. Imbaga na pay ani Nardo ket may sa ataw a, madi a malagip, tamaperdi laing ti matana. Daytoy ti pagkakamalian ti adu kada tayo, gagayem. Mangted tayo itinababa apateg kadagiti tattao apudno ken matalik gapu laeng ta saan daa. Flashy, wenno saan daan na laeng nga agporma. Ni Nardo, nupay kasta, ket adamit gayam tinasayaat apanggep na. Ta isuna ti mangtultulong iti pamilya Claire tapno maproseso ti pensyon ni tatang na. Ngem iti panonot ni Claire, may salaing isuna a, lalaki iti kalsada. Iti sumaruno nga eksena, makitayo no kasano, anang rugi ti social engineering li Billy. Inrugi na tinagdamag-damag, maipapan kadagiti karkataba iti lugar da. Daytoy ti makuna a prospecting iti networking. Dinamag na no asinno, dagiti addaan iti kwarta, dagiti titser, dagiti pensyonado. Isuanapan karkaro ti atensyon na iti pamilya ni Claire. Dinamag na no asino ti kapsat ni Claire, ni manang na amay sa amaestra. Idinapan ni Billy iti balay da Claire, saan nga inyo na ti networking. Inyo na ti kinagwapo, ken kinasaya at tinakem na. Inika na ni Claire iti prutas, ken tinapay idinarnat daytoy. Ay, gagayem, daytoy ti makuna a love bombing, wenno ti panangted iti nalablabes at tignay ti kinaimbag tapno ti biktima, ket mariknana, a utang na ti biag, iti maysa a tao. Dumgek tayo iti eksena idiyay balay. Naimbag amale mo Claire, kinuna ni Billy. Naistorya kanyak ni manang mo a masakit ka. Isu nga inyalana ka iti prutas, ken tinapay tapno daras ka nga agimbag. Kita inyo dayta ataktika. Napan isu na iti maysa a biktima a nakakapuy ti bagi, ken nakakapuy met ti emotional state na. Ni Claire, siempre, ket kasla ti maloy ti pusona. Uray ti tatang ni Claire ket nagustuhan na, ni Billy gaputan na laing nga aksasao. Daytoy ti maysa kadagiti rumbeng aliklikan tayo, dagiti tattao a smooth talkers. No ti maysa a tao ket na laing unay nga aksasao, ken amona ti tunggal isumbat na, masansan a daytoy ket na praktisanen a script. Kabayatana, ni Nardo ket tultulungan na met ni tatang ni Claire kadagiti papeles ti pensyon. Inusar na ti koneksyon na iti opisina, tapno mapardas ti panakasikaso daytoy. Nyema niya ti reaksyon ni Claire? Gapukadi kanyak Nardo, isu nga tultulungam ni tatang? Inasyum ni Claire a may samet laing a panagdiskarte, ti araramiden ni Nardo. Nyem ti kinapudno na, ni Nardo ket ada sa diyay gapu iti nasingpet anakem na. Nyem ni Claire ket nabulsak iti banglo ni Billy. Mabalin ka diya sardangan akto na sarsuro ten Nardo, kinuna napay. Ania napait, gagayem, ati maysa a tao apudno at tumulong ket isupay ti mapapanaw, bayat ati maysa a scammer ket isu ti padayawen. No bigbigat tayo titignay ni Billy, maysa isu na a master manipulator. Inayayat na ni Claire, nupay ti pudno a panggep na ket ti kwarta ti pamilya, ken dagiti kapsat na. Ngamin, iti networking, mas nasken ken kuana ti trust, tapno makuha ti investment. Idiyay balay da Claire, inrugina ti nakpits. Imbagana ati networking, ket maysa agundaway tapno akbalin a triple ti in-invest a kwartam. Daytoy ti maysa kadagiti kadakelan a red flag iti investment. Dagiti pangako at too good to be true. No adda mangibaga kengka, ati sanggaribu ket agbalin, at tayo ribu iti maysa laeng, abulang nga awan ti araramidem, aganad ka. Dayta ket maysa a scam, gagayem. Nupay kasta,
Adda met maysa a karakter analaing ama nagdua-dua, ni Manang ti maestra akabsat ni Claire. Isunaket na laing nga agpaliw, idi mangaw-awis ni Billy, di namag ni Manang. Saan ka di nga apeke dayta? Ado ti mangibagbaga saan na mapagtalkan dagito ya banag. Ngem ni Billy, adaan isuna iti isumbat. Imbaga na uso daytoy. Kinadapay may sa atitser naala na ti interes iti in-invest na. Daytoy ti makuna social proof. Us-usaren dagiti scammers tinaganti may sa arispitado a tao. Kas may sa atitser, tapno mamati met dagiti dadduma. No namati ni Ma'am so and so, mas naske na mamati akmet. Dahita ti may sa, alason iti panunot. Idi aganggay, nagbalin anay rirut ti relasyon ni Claire ken Billy. Adapay dagiti kanito, ani Billy ket I love you, kani Claire. I love you, Claire. Kinunanay ti may sa Arabi. Ay, gagayem. Di ta nalpasamin a panagduwa-duwa ni Claire. Daytoy ti makuna a romance scam, analaokan iti financial scam. Inusar na ti emosyon ni Claire. Tapno daytoy ket agbalin a propaganda machine ni Billy iti unig ti balay. Ni Claire itan ti mangkumbinsir ka ni Manang na tapno aginvest. Manang, nasingpit ni Billy, tulungan tamit isuna, daytoy ti kinuna ni Claire. Kita inyo no kasano, ani Claire ket nagbalin a maysa at tul ti scammer nga uray isuna ket saan na anadlaw. Nyem adamet maysa, apasamak anang rugi, anang bukas iti mata ni Claire. Nupay na bautismuanen isuna iti panagayat ka ni Billy. Daytoy ket idi ada maysa agayem ni Claire, anang ipakita iti Facebook profile ni Billy. Friend, kitayem ti Facebook ni Billy, kinunana. Awan ti gayem na, awan ti pictures na, mapagdua-duaan. Daytoy ket maysa, met anasken apaliwen tayo, kadagitoy apanawen ti internet. Ti maysa a tao, analaing unay ngem awan ti digital footprint, wenno awan ti history, ket maysa adakkel a pagdua-duan. Aniya ti real identity ni Billy? Ngem ni Claire, gapu iti infatuation, ket in-ignore na laing daytoy. Kinunana pay ana love at first sight isuna. Ay Claire, ti love at first sight ket masansan, a deception at first sight met gayam. Sumaruno apasamak, nagbalin ana uneg ti panagdua-dua ni Manang. Napanunot na dagiti teacher a kakadua na iti eskwela. Ngamin, ni Billy ket maysa a predator iti kwarta. Saan laeng ati pamilya Claire ti tinarget na, no di ket ti intero a komunidad dagiti maestra. Ti modus operandi ni Billy, ket ti mangala iti basit na investment iti rugi, mangted iti basit a return wenno payout tapno mamati dagiti tattao, ket kalpasana, no dakelen ti kwarta a naiturong kenkwana, dita isuna nga aglayas. Daytoy ti makuna a Ponzi scheme. Maysa amalem, nagbaliw ti tono ti sarita. Imay ni Manang iti balay a nadagsen ti pakinakemna. Claire, ada katinas kadi ka ni Billy. Dinamag ni Claire. Isumbat met ni Manang, ado dagiti ko teachers ko amang reklamo maipapan iti kwartada na in-invest iti networking ni Billy. Ni Billy awanin, saanin na makontak? Ay, gagayem, dita nga imay tikigtot. Di ay cellphone number a kanayon, asumungbat iti nasamit hello Claire? Ket itan, the number you dialed is out of coverage. Tibanglo ang nagbati iti agong ni Claire, ket nagbali na maysa anaangot anairot a kinapait. Dita tayo maamuan ani Billy, ket nagtalawen. Tinakaw na ti binatog a kwarta dagiti maestra, dagiti inunonot a kwarta para iti masakbayan, dagiti pamilyada. Ni Claire, iti dayta kanito, ket kasla na basuraan iti nalamiis a danum. Iskalaeng kaditi tinarget na, kinunanay ti bagina. In realize na ati I love you ni Billy, ket may salaing a business expense, may sa ataktika tapno ada base of operations na, bayat ti panang scam na iti lugar da. Iti daytoy apaset ti drama, masapul a panunoten tayo. Aniya tinagbalin a papel ni Nardo iti daytoy a tiempo? Bayat ani Billy ket nagtalaw, ni Nardo ket sadyay paylaeng. Isunat ti sadyay anang liwliwa ka ni tatang ni Claire.
Isuna ti nang itultuloy iti trabaho asaan na abinayadan, ti panagasikaso iti pensyon. Dita tayo makita ti kinapudno ti maysa a karakter. Ti maysa a nasaya at ataw, ket saan namang iwanwan ken kano adda ka iti rigat. Ngem ti maysa a scammer, isu ti umuna a mawala no ti resource wenno ti kwarta ket nakuana na. Anya ti leksyon ditoy gagayem. Umuna, ti physical appearance ket saan na a kumpirmasyon ti kinalintek ti maysa a tao. Kas kinuna ni Claire idirugi, nagkawapon ti lalaki. Nyem daytoy a kinagwapo ket isumet gayam ti maskara ti maysa a mananakaw. Maikadua, ti networking wenno anyaman nga investment amang pangako iti nalablabes, agungguna ket rumbeng asuksukimatem a naimbag. No daytoy katsanen, amawatan ti sentido komon mo, red flag dayta. May katlo, ti panagkinonsulta iti pamilya. Nasaya at tanupay na ay-ayo ni Claire, ni Manang, ket nagpatalged iti panagduwa-duwa na, isu ati pamilya Claire ket saan da anapukawan iti dakel a kwarta. Ni Claire ket emotional victim laeng, niyem saan a financial victim. No kitayan tayo ti karkada dagiti titser a nabiktima, may sa daytoy a nakalkaldaang apasama. Dagitoy a maestra ket naglinged da iti adu. Atawen tapno laeng, maitet ti kwarta da. Iti maysa a tao, agwapo keng nalaeng nga aksasaw. Daytoy tinaskeng a pakailiwliwaan tayo, ti financial literacy. Masapul nga amo tayo, no sa dino ti pakaipan ti kwarta tayo. Saan koma at ti hitsura, ti pagrukodan tayo iti kredibilidad. Iti ngudo ti drama, makita tayo ni Claire na at pampanunot bayat, ti panagtugaw na iti lasona. Laglagi pena ni Billy. Saan agapu iti ayat, no diket gapu iti bayin ken pungtot. Ngem sa diyay met ni Nardo, agtultuloy iti kinasingpet na. Imbag laengen ta saan ta anabiktima, kinuna ni Manang. Ket ni Claire, uray nasaktan ti pusona, ket nagyaman ta adapay laeng, dagiti tataw akas ka ni Nardo. Tataw ati raman ti bagi ket daga ken linget, ngem ti puso ket balitok. Gagayem, daytoy asarita ket maysa amang ipakita, kada tayo ati biag ket saan a maysa a soap opera, adagiti gwapo ket kanayon a bida. Iti pudno alubong, dagiti bida ket dagiti tataw as itatalik niya agtrabaho, dagiti tataw asaang ka nga alilawen para iti bukuda pagimbagan. Ni Billy, wenno ni Mr. Pogi, ket mabalin a nagunud na ti kwarta dagiti titser, ngem napukaw na met ti integridad na. Ket ni Claire, nupay na pa iti nagbanagan na, ket nakaadal iti leksyon asaananton a malinglingadan, ti panagannad iti makaalilaw a banglo, ken makaalilaw a rupa. Sapay ko mata daytoy a podcast tayo, ket nakaited kada kayo iti lawag. No ada tataw alumtaw iti biagyo akasla too good to be true, dita kayo amang rugi amang sukima. Amuen ti background na, amuen ti kredibilidad na, ken kang runan iti amin, dungek iti boses ti panunot imbes, at ti boses laing ti puso. Agtulon-tulong tayo, amang protekta iti bagi tayo, ken iti pamilya tayo kadagiti scammers akas kanibili. Daytoy manen ti Hosyo, mang ibagbaga. Saan amin anaraniya ket balitok? Aginggana iti sumaruno manen asarita, ken nauneg a panang analisar. Dios ti anghina kada kayo amin. Agsubli tayo iti maysa pay, anaunig a panag-reflect iti daytoy asarita. No kitayen tayo, ni Claire ket saan na a maysa a dake sa tao. Isuna ket maysa laeng a vulnerable, a biktima. Daytoy tinasken a maawatan tayo kadagiti scams. Saan nagapu tanengneng ti maysa a tao, ket isu a maskam isuna. Dagiti scammers ket eksperto iti psychology. Amodano ania acuerdas ti pusom ti rumbeng at tignayenda. Iti kaso ni Claire, daytoy ket ti desire for romance, ken ti admiration for status. No kitayen tayo met ti biag iti probinsya, maysa a factor ti familiarity. No ada maysa a tao a makaamamo iti maysa a kameng ti pamilya, dagiti da dumaket malukatan meten ti tawa ti panagtalekda. Daytoy ti inusar ni Billy. Pinadas na ti reputation da Claire ken Manang na, tapno makastrek iti uneg ti eskwela. Daytoy ti makuna a leveraging.
No may sa a maestra ti mamati kengka, ti sangapulo a maestra ket lalalo a mamati. Ita, no ada ka maninardo iti biyagyo, laglagipenyo at ti kinapudno ket saan a kanayon a nabanglo. Ti kinapudno ket adda kang kanayon, ti raman, ti daga, iti kawkawes na ta isu ket grounded. Ni nardo ket mangibagbaga iti reality. Ni Billy ket mangibagbaga iti fantasy. Ket iti patingga, ti reality lata ti mangisalsalakan kada tayo. Kastamet kadagiti naganak, kas kanitatang iti daytoy a drama. Nupa isunaket karkataba, isunaket addaan met iti instinct. Ngem gapu iti kinapintas ti panagsasaw ni Billy, uray ni tatang ket naawis. Daytoy ket mangisuro kada tayo ati age, wenno experience ket saan na a garantiya asaan ka ama alilaw. Masapul ti kan kanayon a vigilance. Dagiti maestra met, sapay ko mata daytoy ket agserbi a pamagbaga. Ti kwarta a pag-investan, ket rumbeng a nagapo iti maysa a legal ken rehistrado a kumpanya. Saan na dita kalsada, wenno dita laing balay-balay. Suroten tayo ti husto a proseso, tapno saan a mauyos ti pinagrigatan. Kas pangpatingga, laglagipen tayo ni Claire. Iti udit a paset ti drama, saan na abinain ti bagina gapo iti panakaalilaw na. Dayta ti umuna a step iti recovery, ti panag-admit a nagkamali ka. No nabiktima kami iti scam, saan mo a pagbabainan. Isarsarita ka tapno awanen ti dadumapay a mabiktima. Dayta ti inaramid ni Manang, idi in-report na ni Billy iti pulis. Ti silence ket isu, ti pagbiagan dagiti scammers. Ti panagsasaw ket isu, ti mangpapatay kada kuada. Dios ti anghina kada kayo amin, iti panagdingegyo, iti daytoy a podcast. Agbiag tayo a nasirib, agbiag tayo a narisut, ken agbiag tayo a matalek iti pudno. Agkita tayo manen iti sumaruno a lawas, para iti maysa manen a drama, ken naunig a komentaryo. Agganad kayo kan kanayon, gagayem.